वंदे। पाकिस्तान को अगर बचना है तो उसे अपने टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का सफाया करना ही होगा। अभी Rimchaksoenga sakantikon angni gitalgipa video-na. Nimna da·alni video-de uan Pakistan Indian dakgrikgipani giminan ra·bajokmo ripengrang. Nimna ian Modijini warning on·atgipako na·song knae ra·na gita man·gen. Ripengrang, nimna Modijiara mai dake warning on·atengachim, mai dake aganatengachim, mijao obosta ong·anggiparangni gimin aro da·o bia warning on·ataniko dakenga mo. Bebe gita manija ong·ode mai dakgipa obosta ong·gen ja·mano nimna aganataniko dakenga, nimna na·song knae ra·na gita man·gen. Bini agangipa kattako ripengrang, nimna Prime Minister-ni, an·chingni Prime Minister-ni agangipa kattako na·song knae ra·na gita man·gen. Nimna ge·gni video-ko ra·bajok mo, ge·sade ian ong·a, ian short, Kashmiro obosta ong·gipani gimin ra·bajok ge·sade ian, Kashmiro obosta ong·gipa ja·man mo, ian Pahalgamo obosta ong·a ja·man, da·o sakgittamko mo, ian terrorist-ko sakgittamko so·otaha mo. Uni ja·man da·ode forjirangba ong·jamaina, indigen army-rang da·ode check ka·aniko dakenga mo, gimikchin security-rang nige operation ka·aniko dakenga, ripengrang. Nimna na·song uni clips-rangkoba niangna gita man·gen, ripengrang. Nimna hai joljol an·ching clips-rangko niangna, ripengrang. Ripengrang, na·song ia video nikna gita man·engen. Ian mo mijao batanggimin salo sakgittamko so·otani ja·man da·o bisong forjirang ba army-rang checking ka·aniko dakenga aro ramarango guard ka·aniko dakenga mo, nimna operation ka·aniko dakenga. Ripengrang, na·song chu·gimik video niangna gita man·gen. Kashmiro ong·ane ripengrang ne, nimna short Kashmiro ian mijao Pahalgamo obosta ong·gipani gimin ian da·o su·su jengjeng ong·enga mo. Kashmirode bilongen da·o guard-rang donaniko dakenga, da·ode gimikchin mo ripengrang. Nimna na·song nikna gita man·gen ia video, nimna na·song video-ko niangbo mo. Ripengrang, ia an·chingni PM Modi, nimna maiko aganatengachim, Pakistan-ni maiko aganatengachim, nimna ian mo, mijao batanggimin salo, nige obosta ong·gipani gimin bia talataniko dakenga. Nagimna bian mo, Pakistan-ni a·bachenggipade, dakgrikchenggipade, sima border-o dakgrikchengachim mo, nimna nige aganataniko dakenga. Bia mo, maiko aganatengachim, na·song knae ra·angbo an·tangtangan mo, nimna hai joljol an·ching knae ra·angna. तैयारी सीमा पर वार की थी, लेकिन भारत ने पाकिस्तान के सीने पर वार कर दिया। पाकिस्तान के ड्रोन्स, पाकिस्तान की मिसाइलें भारत के सामने तिनके की तरह बिखर गई। भारत के सशक्त air defence system ने उन्हें आसमान में ही नष्ट कर दिया। भारत के ड्रोन्स, भारत की मिसाइलों ने सटीकता के साथ हमला किया। पाकिस्तानी वायुसेना के उन एयरबेस को, जिस पर पाकिस्तान को बहुत घमंड था, भारत ने पहले 3 दिनों में ही पाकिस्तान को इतना तबाह कर दिया, जिसका उसे अंदाजा भी नहीं था। भारत की आक्रामक कार्रवाई के बाद पाकिस्तान बचने के रास्ते खोजने लगा। पाकिस्तान दुनिया भर में तनाव कम करने के लिए गुहार लगा रहा था और बुरी तरह पिटने के बाद इसी मजबूरी में 10 मई की दोपहर को पाकिस्तानी सेना ने हमारे डीजीएमओ को संपर्क किया। तब तक हम आतंकवाद के इंफ्रास्ट्रक्चर को बड़े पैमाने पर तबाह कर चुके। आतंकियों को मौत के घाट उतार दिया गया था। पाकिस्तान के सीने में बसाए गए आतंक के अड्डों को हमने खंडहर बना दिया था। इसलिए जब पाकिस्तान की तरफ से गुहार लगाई गई, अभी सिर्फ स्थगित किया है, आने वाले दिनों में हम पाकिस्तान के हर कदम को इस कसौटी पर मापेंगे कि वो क्या रवैया अपनाता है। पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता। पाकिस्तान को अगर बचना है तो उसे अपने टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का सफाया करना ही होगा। अभी सिर्फ स्थगित किया है, आने वाले दिनों में हम पाकिस्तान के हर कदम को इस कसौटी पर मापेंगे कि वो क्या रवैया अपनाता है। भारत का मत एकदम स्पष्ट है, टेरर और टॉक एक साथ नहीं हो सकते, टेरर और ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते, पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता। विश्व समुदाय को भी कहूंगा, हमारी घोषित नीति रही है, अगर पाकिस्तान से बात होगी तो टेररिज्म पर ही होगी, अगर पाकिस्तान से बात होगी तो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पीओके, उस पर ही होगी। प्रिय देशवासियों, आज बुद्ध पूर्णिमा है। भगवान बुद्ध ने हमें शांति का रास्ता दिखाया है। शांति का मार्ग भी शक्ति से होकर जाता है। मानवता शांति और समृद्धि की तरफ बढ़े, हर भारतीय शांति से जी सके, विकसित भारत के सपने को पूरा कर सके, इसके लिए भारत का शक्तिशाली होना बहुत जरूरी है। और आवश्यकता पड़ने पर इस शक्ति का इस्तेमाल भी जरूरी है। Dakgrika ja·man ian kusi ong·aniko nikna gita man·engen mo, ian amani ja·man kusi ong·enga mo ripengrang, nimna na·song video-ko nikangna man·gen ripengrang. Nimna ian kusi ong·emna mata ki jai nimna agananiko dakenga mo ripengrang, nimna na·song ukoba niangsana gita man·gen ripengrang. Bharat माता की, भारत माता की, वंदे, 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 वंदे। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मैं आज विश्व समुदाय को भी कहूंगा, हमारी घोषित नीति रही है, अगर पाकिस्तान से बात होगी तो टेररिज्म पर ही होगी। अगर पाकिस्तान से बात होगी तो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पीओके, उस पर ही होगी। Terror aro talk apsan ong·na gita man·jawa nimna agananiko dakenga mo ian Narendra Modi, PM Narendra Modi, nimna na·song uni aganpakatkoba na·song knae rangna gita man·gen ripengrang, nimna hai joljol ukoba an·ching knae rangna. Bharat का मत एकदम स्पष्ट है। टेरर और टॉक एक साथ नहीं हो सकते। टेरर और ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते और पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता। An·chingni PM Modiji da·o warning on·ataniko dakenga mo, Pakistanko. Nimna maiko warning on·atengachim na·song knae rangbo ripengrang. Bharat पर आतंकी हमला हुआ तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। हम अपने तरीके से, अपनी शर्तों पर जवाब देकर रहेंगे। हर उस जगह जाकर कठोर कार्रवाई करेंगे जहां से आतंक की जड़ें निकलती हैं। दूसरा, कोई भी न्यूक्लियर ब्लैकमेल भारत नहीं सहेगा। न्यूक्लियर ब्लैकमेल की आड़ में पनप रहे आतंकी ठिकानों पर भारत सटीक और निर्णायक प्रहार करेगा। तीसरा, हम आतंक की सरपरस्त सरकार और आतंक के आकाओं को अलग-अलग नहीं देखेंगे। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान दुनिया ने पाकिस्तान का वो घिनौना सच फिर देखा है, जब मारे गए आतंकियों को विदाई देने पाकिस्तानी सेना के बड़े-बड़े अफसर उमड़ पड़े। State sponsored terrorism का ये बहुत बड़ा सबूत है। हम भारत और अपने नागरिकों को किसी भी खतरे से बचाने के लिए लगातार निर्णायक कदम उठा। यह आतंक का बहुत बीभत्स चेहरा था, क्रूरता थी। ये देश के सद्भाव को तोड़ने की घिनौनी कोशिश भी थी। मेरे लिए व्यक्तिगत रूप से ये पीड़ा बहुत बड़ी थी। इस आतंकी हमले के बाद सारा राष्ट्र, हर नागरिक, हर समाज, हर वर्ग, हर राजनीतिक दल एक स्वर में आतंक के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के लिए उठ खड़ा हुआ। हमने आतंकवादियों को मिट्टी में मिलाने के लिए भारत की सेनाओं को पूरी छूट दे दी और आज हर आतंकी, आतंक का हर संगठन जान चुका है कि हमारी बहनों बेटियों के माथे से सिंदूर हटाने का अंजाम क्या होता है। साथियों, ऑपरेशन सिंदूर ये सिर्फ नाम नहीं है, ये देश के कोटि कोटि लोगों की भावनाओं का प्रतिबिंब है। ऑपरेशन सिंदूर न्याय की अखंड प्रतिज्ञा है। 6 मई की देर रात, 7 मई की सुबह पूरी दुनिया ने इस प्रतिज्ञा को परिणाम में बदलते देखा है। भारत की सेनाओं ने पाकिस्तान में आतंक के ठिकानों पर, उनके ट्रेनिंग सेंटर्स पर सटीक प्रहार किया। आतंकियों ने सपने में भी नहीं सोचा था कि भारत इतना बड़ा फैसला ले सकता है। लेकिन जब देश एकजुट होता है, नेशन फर्स्ट की भावना से भरा होता है, राष्ट्र सर्वोपरि होता है, तो फौलादी फैसले लिए जाते हैं, परिणाम लाकर दिखाए जाते हैं। जब पाकिस्तान में आतंक के अड्डों पर भारत की मिसाइलों ने हमला बोला, भारत के ड्रोन्स ने हमला बोला, तो आतंकी संगठनों की इमारतें ही नहीं, बल्कि उनका हौसला भी थर्रा गया। बहावलपुर और Ripengrang, da·o na·song nikna gita man·enok, ia maiba Modini agangipako, an·chingni PM Modini agangipa kattako na·song knae re·angenok, ripengrang, nimna ong·bebean mo bini agangipa kattaba mo. Salgittamon nas kar diya ine aganeba mo, salgittamni gisepon bebean mo, Pakistan manchade agangenchim ong·ode man·chakjawa bisongde mo. Jedake dakenchim ong·oba bisong mo, Chinaniko bisongde maiba am·pile bosturangko, bomrangko ong·jamaina gimikkon bisongchiko am·esa bisongde kal·akna am·a dakachim, an·ching Indiakode. Bachi man·chakgen Indiako, indakpile nike chona mangmang mo, chona song mangmang, a·song mangmang dake Indiako takkar ong·na agana daka, takkar on·atna agana daka mo. Indiba man·jawa maming dakeba, na·song Pakistan manchade. Man·chakgen ine ka·dongachimkon mo. Da·o Kashmirkoba ra·sekna inesa chanchinga bisongde. Unasa mijaoba war ong·ajok mo. Mijao attackba ka·jok, an·ching Indianiko. Nimna indi dakenchim ong·oba Indiade watjawa. Aro bibik tom·tomgenchim mo, bisongni a·selan indi dakgrikna nangaona gakjok. Indiba bisongni a·songan nosto ong·aba ong·jok, ga·supilen mo. Uni ja·man Indiani bisongko warachakmanide, bisongni obostan ong·jajok da·ode mo, bisongni song manchade. Mitti mein milai diya ingipa dakaijok mo, ripengrang. Nimna ia Modini agangipa katta ong·chongmota, PM Modini, nimna na·song knae ra·angna gita man·enok. Nimna da·o Modiming, indi maiba, bina da·ode support ka·aniko dakenga mo. Ia maibani USA-ni presidentrangba re·baemna bina, biming golpoemna, ku·monganiko dakenga da·o mo. Ripengrang, nimna na·song nikna gita man·engen, USA-ni, nimna Russian-ni dal·dalgipa ministerrang bisong re·baemna, prime ministerrang bisong ku·monganiko dakenga mo. Maina inoba India ramram ong·ja, ga·sugipasa Indiade mo. Gimikni gitan, technology-ni gitan, gimikni gitan tip-topsa. Indakemna Indiakode maming salo bote ra·nabe Pakistanrang. Ma·siman na·song videorangko nikna gita man·enok na·song, bang·a manderangan, Pakistan manderangba sitoka mo. Sina nangaona gakaha. Maina inoba bisongan dakchengajokona mo. Modide aganachim, an·chingni PM Modide. Bibikta chinga dakatgenchim ong·ode na·songde, na·songni kangarangde mai dakgipa obosta ong·gen ineba warningba on·atachim mo, indiba ra·chakja bisong, daktaianiko daka, uni gimin Modide ka·nangjok, direct firing ka·taijok mo. Sindoor. Da·o dakgriktaianiba chance donga mo. Da·o dakgrikade dakgrikenga, ripengrang. Ripengrang, da·alni videode iasanchim, namnikgenchim ong·ode like ka·bo, nimna share ka·bo, dakeming subscribe ka·na gita gualnabe angni channel-ko ripengrang, nimna sakantikon, nisoenggipa gimikkon. Bye bye.